Terus, sugra titiang ngoyah. Cening, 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 anaké brahmana cening, anaké sugra. Dong udah kéngkén, cening mangkin tangkil ring ajeng Hyang Betari. Apa mirip bagus wejo kalau ayo terus, terus, terus. Iya. Sama kena pakulun paduka Hyang Betari. Oh, Hyang Betari, aksi-aksi sembah pangabaktin titiang. Atayata bener kadiling pangardika ingandika pakulun. Wantah sayuwakti ten pawacan Goy Ratu i wau. Oh, tepuk mata-mata sing sakit pakulun. Angira ri separaptan yaya niki Begawan Sida Yoga. Apa nana rahak pamintan kanti pakulun prasama wonten ing jagat raya. Agung pinunas panjak Ratu wénten ring jagat Ratu. Apan madué ikatan sasaparana ring wisya tan pangarep lawan Durga. Wantah sayuwakti madaging riki mangkin ring jagaté gering agung. Riki ring jagaté mangkin titiang nunas pamargi. Punapi pamargi sané patut lungsur titiang mangkin picayang-picayang Ratu? Iya, dadi pamintan wateking atik pakulun prasama marwénten ing jagat raya. Enak pada lesuaken. Pada lesuaken ring kanak padresian paduka Betari. Lamah ane sida somya wikanak. Buddha budi pisaja kalu dengan. Dumugi ledang Ratu mapija pamargi. Dumugi jagat ledang. Jagaté rahayu malih. Sapunapi nika Ratu? Pamekas panjak manira pada makejang. Yan mula dot apang jagaté rahayu, jagaté pang kerta. Dot pesan pang marusak pamargi diatnya. Dot nyutekang pamargi diatnya, pamekas santa di kayang. Sing dadi, Tutut. Ya, Tutut, lakar pamargi diatnya, jagaté sasah marana. Dot pesan nyén nunin di madan yadnya né sing dadi. Sing dadi tukang. Nah, pada jadi anu lantas pemidi panira né kapin panjak pada makejang. Punapi pinunas punika? Enak anakmu di kanang panca yadnya. Pamekas ane dadi pengidik, mimine pengidik manira né kapin panjak pada makejang. Yo, beli-beli minum. Patut ngamargiang ane madan caru Pancasila aja sing itu. Sawiréh patemon manira né lawan Ida Sang Hyang Kala Ludra. Pitu di catus kata di marga tiga. Di setelune patemon ini. Pitu nyén jagang anak ane madan caru tawur Pancasila. Pitu nyén kingkin nyanan tawur Pancasila. Iya. Waduh, kuyang benar. Antian suksma dapat jaya titi saga rumah kepanita. Ratu, yan sampun sakadi punika, titiang matur suksma. Sampun titiang matur. Inggih, napi malih wénten pisampun sané timbak kena Ratu ring panjak Ratu ring. Iya tadi pengidih manira. Oh, mungkin dikening namun yadnya panganuting sastra. Ya suba anuting sastra yadnya jenenge utama kraos. Ya sing anuting sastra yadnya ne utama kraos. Patut sastra amun bantang. Biar gede atau biar yang penting anuting sastra. Waduh, waduh, waduh. Duaning puniki indik ring pamargin yadnya sane nitah ing Ratu sane kapicang Ratu. Sampun siaga mirika ring sétra. Pinunas titiang mangda léntang Ratu ngantah wonten ing para kangin para réncang Ratu makasami. Wonten ing kutha budi kala pisajenengan mangda ngiring ati pamargin. Nodiya. Upacara tawur sané katur ring linggih Paduka Betari. Itu nyén polah balik. Mangda sami tlatah. Oh, ingat pateni. Kawin mémé nampek ané madan Siti Rani Siti Daulit, tetujon méméné, tetujon manira, tetujon nampek pertiwi, mula ngruat malani jagat ané ada dini. Ngruat gegering né jani né, Cuk. Tetujon itu berarti dapat. Iya, sudah berarti daya, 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 swarga. Urip antaraning wun-wunan. Urip telenging nyanyana, linggih, linggih, kadi muslihat manusa menawi. Inggih, mangda nénten kasih pamargi Ratu. Duaning puniki sampun tengah ing ratri kemawon. Lenggah Ratu, semeton, manggihan titiang. Rauh panjak Ratu. Ngiring pamargi Ratu ring celenging sétra Ratu. Banggiang, banggiang, titiang, maka ora-ora, ring-ring. Wah, Ratu gitu. Iya, titiang. Waduh, ki antik, antik, peretak, jatuh, peretak. Lanang, waduh. Muang, waduh, ki, waduh. Waduh, ki. Malari juga lampahane sida parab menuju kawéntenan sétra. Mangda sami ngiring-ngiring pamargin Ida Batara jagi pacang lunga ka sétra. Aja punya. Nang lingsir. Ya, sami. Sami. Iya. Sampun kena paduka Hyang Betari. Yaya samakana. Lampahane sida sidaning yasa ri lampah Palungguh Ratu. Taler mangkin pacang Ratu. Panggiang titiang apa? Sira tangkaliku, wapan tawakning tinakan dening sira Hyang Durga. Waduh, goyang. Semua kena ya, ya, jadi mati takut pada kejamkan. Oh ya, tuan, kangen saja. saking manca warna-warna. Sang Hyang Siwa makuduk. Sang Hyang Maheswara. Jangan kena film nih kita. Film dari dia. Dari TV. Ayam berkokok di atas garuda. Enggak ngerokok.